Adobe After Effects CS6 re ai. Ya ndai hpe ngai shi zip file di da hpe run na, gara hku run na nga yang ai. Ya ndai extract here nga kaw e dip dat jang shi gaw zip file run ai dat rai sai. Dan yang screen mi la u. Ya nga jang shi gaw zip file run kau sai hku re ai. Ndai folder lahkawng mu ai, yu yu ga yang, langai mi gaw ndai hku rai taw ai. Langai mi gaw ndai hku rai taw ai. Ndai hpe bai, ya ndai lahkawng kaw nga yang mu, yu yu ga nga yang, ndai wa hpe bai run yu ga. Sai wa hpe run dat ai gaw, ya ndai hku lu run wa sai. Ndai hpe yu yu ga nga yang, anhte ndai Adobe After Effects ndai set up kaw wa shang na, dai kaw dip dat jang, ndai add now nga hpe lang bai dip na, dip jang screen mi la ga. Ndai kaw anhte ni gaw serial key hte mara na rai jang gaw, install kaw sa na. Dai ni a anhte ni gaw crack version re ai majaw, ndai try kaw sa na, accept dip na, install dip na, yes dip na. ဆရာ ဖုန်းကို ပို့ပေးထားတဲ့ ဗီဒီယိုကို ခါးလယ်လောက်ကို ကျော်ကြည့်လိုက်။ အဲ့မှာ ဂီတာသီချင်းတွေကို chord ဖော်တဲ့ software တွေ့လိမ့်မယ်။ Ya nga jang, ndai hpe, ya nga jang, anhte mara ai ndai hku wa mu sai. Rai jang, anhte ni ndai minimize hte mai galaw da, close hte mai galaw da. Rai timung, shi gaw activate ya n byin shi ai majaw, anhte ni ndai jut kaw e wa sa na, ndai jut kaw e wa htawk dat na, htawk dat na me e, ndai lawu na folder kaw dip jang, ndai hpe mu na ra, ndai hpe copy wa la na. Copy la na, ndai C kaw e sa na, C kaw sa na me, program file kaw sa na, ndai program file kaw e sa na, sa na, ndai Adobe kaw bai shang na, Adobe kaw e shang na, shang ngut ai hte, ndai Adobe After Effects kaw bai shang na. Dai kaw shang ngut ai hte, anhte ni gaw ndai support file nga kaw e bai sa na. Dai kaw sa hte ya ndai hku wa mu sai. Ndai hku wa mu taw shara kaw e right click dip dat na, dip dat na me e, ndai paste hpe bai wa bang dat na. Paste hpe bang dat na, ndai kaw e replace the file nga hpe anhte ni bai dip na, ndai continue bai dip na. Yang gaw, Adobe After Effects gaw ngut sai hku re ai. F ngu hkye dat hte ndai hpe mu na, ndai hpe right click di na, open file location sa na, sa na ya mu taw ndai wa hpe, anhte ni gaw right click di na, ndai send to nga kaw e, ya ndai send to desktop nga hpe anhte ni dai kaw e wa la na, wa dip dat na, dan jang e, mai pru sai. Ya ndai kaw e Adobe After Effects gaw pat ntsa mara wa sai. Ndai hpe anhte ni, ndai video gaw Adobe After Effects hpe pat kaw mara ai ladat rai sai, computer kaw e install galaw ai ladat rai sai. Ndai hpe hpaw dat jang, ya nga yang mu taw hte maren Adobe After Effects hpe anhte ni pat kaw e mu mara sai hku re ai, ndai hpe gara hku lang wa na nga hpe gaw ya hpang e tsun dan na.